Komið sæl, ég heiti Sara Pálsdóttir, er dáleiðari og eins og ég var búin að lofa að þá er dáleiðslan fyrir þá sem að vilja léttast, grennast eða bara einfallega minnka sykur nartið og velja grænmeti og ávexti í staðinn fyrir það og borða heilbrigða fæðu og hreyfa sig og bara fá svona smá hvatningu í þetta. Ég fá heilbrigðari og betri lífsstíl. Þá sem sagt er sú dáleiðsla tilbúin og hún kemur bara sem hljóðupptaka í beinu framhaldi af þessu stutta kynningamyndbandi og ykkur er bara velkomið að deila þessu með hverju sem er og láta þær að vita af þessu. Svo mæli ég náttúrulega með því að hlusta sem oftast og það er þannig að því oftast sem við förum í svona rosalega djúpa slökun en svo fylgir því að fara í svona dáleiðslu ástand að því betri tengingu náum við undirmeðvitundin okkar og því betri sem tengingin er við undirmeðvitundin okkar, því fljótari erum við neina að ná markmiðunum okkar, fá það fram í lífinu sem við viljum, hafa áhrif á hug okkar og hugsanir okkar til góðs og eins sérstaklega þegar við erum að hlusta aftur og aftur á svona sértæka dáleiðslu eins og þessi er, að það er bara svo mikil hvatning í undirmeðvitundinni að við náum markmiðunum miklu hraðar og í rauninni með svona meira svona varanlegri og áþreifanlegri hætti heldur en til dæmis bara við að hlusta einu sinni. Þannig ég mæla alveg með því og bara sérstaklega þeir sem er að setja sérstakt markmið hjá sér, ég meina nú eru jólin framundan, þú veist, og það eru bara sætindi og þú veist, ofát og allt þetta sem fylgir jólunum og bara einhvern veginn fara, þú veist, fara í gegnum jólavertina núna bara í hófi hvað var það mataræði og sætindi og sykuráti og allt og bara huga vel að hreyfingu og huga vel að heilsunni og bara ég hveti ykkur til þess að nýta þessa dáleiðslu til þess og ég bara get alveg sagt ykkur að þetta er mjög áhrifarík dáleiðsla og hún virkar rosalega vel og sérstaklega við hlusta hana reglulega og þetta er ekki nema einhverja 18-19 mínútur og hérna þannig að bara njótið rosalega vel og bara myndi endilega vilja fá að heyra bara hérna frá ykkur hvernig ykkur leið og hvort að þið finnið síðan að þetta hafi haft áhrif á ykkur og hvernig þið eruð í kringum mat og sætindi og annars slíkt. Þannig að bara takk hérna fyrir að hlusta og bara meta rosalega mikils að hérna að fólk skulle hlusta dáleiðslurnar og finna árangur af þeim. Takk fyrir og viljið bless. Já, komið sæl, Sara Pálsdóttir heiti ég og er dáleiðari og í þessari stuttu en áhrifaríku dáleiðslu ætla ég að hjálpa þér að ná þínu markmiðum varðandi þína kjörþyngd. Þessi dáleiðsla sér hönnuð til þess að hjálpa þér að léttast, skipta út óheilbrigðu fyrir heilbrigt og líða betur með sjálfa þig og í eigin skinni. Og ef þú ert búin að koma þér þægilega fyrir í sófa, á stól eða jafnvel upp í rúmi, þá ætlum ég bara að bjóða þér að draga djúpt inn andann og loka augunum. Ég ætla að byrja þér bara um að taka kannski svona 1-2 djúpa andadrætti til viðbótar, áður en þú ferð aftur inn í þína eðlilegu öndun. Bara svona til að hjálpa þér að slaka betur á. Mjög gott. Þá ætlum ég að byrja þér um að setja fókusin á augsvæðið þitt í kringum augu þín eru fullt af pingu litlum vöðvum sem starfa dag og nótt við að stýra augunniðinum og augnlokunniðinum. Bara byrjum að leifa þær að slaka á þessum vöðvum, slaka á allri augnumgjörðinni, finna hvernig slökunin fer yfir allt andlitið, yfir höfuðið, aftur fyrir hnakka. Fyndu slökunin að fara niður háls, bæða framan og aftanverðu. Fyndu hvaða góð tilfinning þegar slökunin fer niður herðar, niður báða handleggi, niður kviðin og bringuna. Fyndu hvaða góð tilfinning þegar þú finnur að allir vöðvarnir í bakinu þínu verða 100% slakir. Fyndu slökun að færast yfir mjaðmasvæði og niður lærin þínu, yfir hnén, niður kálfana, yfir ökklana, niður ristar. Leifðu slökunni fara niður hælana og undir iljarnar og alveg fram í tær. Og nú finnur við að allur líkami þinn er 100% slakur.
Þú finnur að sjálfkrafa fyrir hugur þinn að slaka á líka. Það fyrir að hægja á hugsunum. Heilin fyrir að starfa aðeins hægari, þægilegri tíðinni. Og þú ferði dýpri og dýpri slökun. Mjög gott. Og þá ætlum ég byrjaði að sjá fyrir þér, skynjaði ímyndaðir og standir efst í stiga. Og í þessum stiga eru 10 tröppur. Þú finnir að þú ert alveg örugg eða öruggur, því líður vel og yfir í kemur svona ró og friður. Og neðast í stiganum er stórt og fallegt rúm sem lítur út fyrir að þægilegasta rúm sem þú nokkuð tíma séð. Tandurhreint, nýtt, fest, svalt og þægilegt. Og þú tekur ákvörðunum og þú ætlar að labba niður stigan og leggja stíta dásana rúm og hvíla í smástund. Og ég ætla að fylgja niður þennan stiga og það ger ég með því að telja frá 10 og niður í 1. Og við hverja tölu sem ég nefna ætlar að færa þig neðar 1 þrep í stiganum. Og við hvert þrep sem hún færist neðar í stiganum þá ætlar að fara í 2-falt, 3-falt, jafnvel 4-falt. Dýpri slökun. Og ég byrjaði að nefna töluna 10. Þú stendur efst í stiganum. Þið líður vel. Finnur að þú ert öruggur eða örugg. Og yfir í kemur friður. 9. Þú færði neðar 1 þrep í stiganum. Færði 3-falt, jafnvel 4-falt. Dýpri slökun. 8. Þú fer dýbra og dýbra niður, 7, þú ætlar að fara í 2-falt, jafnvel 3-falt, dýbri slökunum leið og færiði niðar í stiganum, 6, þú fer dýbra og dýbra niður, 5, nú ertu hálnuð að hálnaður og leið niður stigan og því líður bara dásamlega. Þú finnur hvernig kærleikurinn og þakklæti er að vaksa og dafna og blómstra innra með þér. 4, þú ferð neðar í stigunum og ferð dýbra og dýbra, 3, ferð í 2-falt, jafnvel 3-falt, dýbri slökun, 2, þú ferð neðar í stigunum og 1. Og nú ertu komin niður stigun og þá ætlar að leggjast í þetta tandur reyna, þæla og feska rúm og leið og þú gerir það, þá finnir að þú ferð í 10 sinnum dýbri slökun. Þú ferð djúft, djúft niður. Alla leiðinir að undi meðutundinni þinni. Dulvitundinni þinni. Mjög gott. Og núna liggur í þessu þægila himneska rúmi. Og þú finnur þennan frið komið yfir því. Þú finnur hvernig þú léttist og léttist og léttist. Ég líður bara eins og svífir á einhverju himnesku bleiku ský. Það sem að kærleikur þakklæti og gleði umlíkjaði allan. Eða allan. Finnur að bara við hafa leiðið þannig örfa og sekundur jafnast á við heilan og úslitinn 8 tíma nætusvefn. Þú finnur þessa jákvæðu orku innra með er vaksa og dafna, verða öflugri og kröftugri og þetta er dásamni tilfinning. Þú finnur þá léttist og léttist og þessi tilfinning friðar, léttleika og léttis tekur yfir mjög gott. Allt ég byggðum að fara í huga þínum á hvert fallegan örugan gríðastað. Það getur verið staðið sem þú aldrei séð áður eða staðið sem þú hefur komið á. Einhver fallegu staður út í náttúrin eða bara hvar sem er. En þú veist að þú ert komin þangað í huga þínum og þá ertu frjáls, örug eða örugur og þið líður dásamlega. Og á þessum fallega gríðastað sem þú einn eða ein nátt er bara allt sem er fallegt, allt sem er jákvætt, allt sem er gott. Er að finna á þessum stað. Kærleikur, þakklæti, fegurð, öryggi, léttleiki. Allt sem er fallegt og allt sem er gott er að finna á þessum dásana gríðasta. Leifuð er að njóta þess. Leifuð er að finna fyrir. Allir þessari jákvæðan og allir þessum kærleika sem að umvefur þið á þessum fallega gríðasta. Mjög gott. Dásamlegt. Við ætlum bara að byggja þeim að finna eitthvað þægilegan, dásamlegan stað á gríðastanum þínum til að setjast niður að jafnvel leggjast niður og bara njóta þessarar yndislegu slökunar og þessarar dáleyslu sem er nú í gangi. Og ég veit að undirmeðundin þín er núna galopin og hlustar mjög vel og af athygli á allt sem ég ætla að segja núna. Þú ert að hlusta þessa dáleyslu að því að þú hefur sett þér skýr markmið. Þú
Þú hefur sett þér þau markmið að þú viljir minka eða losa þig algjörlega við alla sykurlöngun. Þú vilt eiga auðvelt með að segja nei við sykri og segja já við grammeti ávöxtum og öllu því sem holt og gott fyrir þinn líkama að fá. Þú hefur sett það markmið að losna við auka kíló, vera í heilbrigðri kjörþyngd og það þitt markmið. Þú vilt sleppa narti milli máltíða, minka mataskamtana og auka heilbrigða góða hreyfingu og fá sterkt og öflugt sjálfstraust. Og undir meðutin þín getur hjálpaðar að ná öllum þessum markmiðum og hún getur hjálpaðar að gera það strax í dag. Og haldi svo áfram að hjálpaðar að ná þessum markmiðum. Og við byrjum bara að skoða þennan þátt varandi sykurlöngunina. Að stundum getur verið einhver orka eða einhver forrit í undir meðutundinni sem geta verið að valda því að við fáum þessa löngun í sykur þegar við viljum ekki fá hana. Og ég ætla bara að byrja undir meðutundina hérna núna að fara í skoðunarferð og finna megin rætur þessara sykurlöngunar hjá þér. Það getur verið forrit, einhver orka, einhver lífsreynsla sem hefur skilið eftir sig einhvers konar orku sem að íta undir þessa sykurlöngun og ég ætla að byrja undir með þeim að finna þessa rætur núna og breyta þeim eða eyða þeim eftir því sem undir meðutundin þín telur henta best fyrir þig. Mjög gott. Takk fyrir þetta. Og þú finnur núna áhrifin. Þú finnur það strax innra með þér að þú hefur enga þörf fyrir sykur lengur. Þú finnur það strax að í staðinn er komin þörf fyrir að borða grænmeti. Í staðinn er komin þörf fyrir að fá þér vasklas. Fyrir að fá þér ávöxt. Fyrir að gera eitthvað sem heilbrigt og gott fyrir þig. Þú átt svo auðvelt með að segja nei takk við sykri og já takk við því sem holt og gott fyrir þig. Þú átt svo auðvelt með að taka grænmeti, ávexti eða jafnvel bara vasklas fram yfir sætindi eða sykur. Þú finnur hvað auðvelt fyrir þig að sleppa því að narta á milli máltíða. Þú finnur að þú borðar bara þinn holla og góða mat og þegar þú ert orðin sött þá lætur líka með þinn þig strax vita af því. Og þá ertu búin að fá merki það að þú ætla nú að hætta að borða og svo færðu þér ekkert að borða fyrir næst þegar það er komin tími til að borða næstu máltíð. Og þú finnur líka að þú átt mjög auðvelt með að borða hæfilega stærð af mataskamti. Þú ætlar ekkert að borða yfir þig eða of mikið og heldur ekki of lítið. Þú ætlar að borða það sem hæfilegt fyrir þinn líkama og þína heilsu og undir meðutundin þín lætur þig vita með skýrumerki, settumerki hvenar líkami þinn búin að fá þá næringu sem hann þarf. Og jafnvel þótt þú leyfir þér að fá þér eitthvað mola við og við eða eitthvað sætindi einstaka sinnum að þá er það í fínu lagi að því að þinn líkami fullfær að melta slíka fæðu, taka út öll þau góðu næringarefni sem til staðar eru og nýta þau og skila rest. Það hefur engin áhrif á þína þyngd eða líkamslögun þótt þú leyfir þér stundum að fá eitthvað sætt eða gott. Það er auðvelt fyrir þið að halda þig í kjörþyngd. Það verður auðvelt fyrir þið að ná sjálfri þér eða sjálfum þér í þá kjörþyngd sem heilbrigðust og best fyrir þig. Það ekkert mál fyrir þig að sleppa narti milli máltíða. Þú hefur enga löngun til þess að vera að borða á milli mála. Þú borðar bara þegar þú sest niður til að borða þína máltíð. Líka með þinn lætur þið vita þegar þú ert orðinn sött eða sattur og þá hættir að borða. Og ef þú finnur fyrir einhverja löngun að þá veistu að það er svo auðvelt fyrir þig að bregðast við henni með því að fá þér vasklas, ávöxt eða eitthvað grammeti. Og þú ætlar að passa upp á það að eiga alltaf eitthvað slíkt. Eða jafnvel hnetur, eða fræ, eða eitthvað sem holt og gott, heilbrigt fyrir þig að borða.
og þú finnur hvað ótrúlega auðvelt fyrir þig núna að borða bara hæfilega litla mataskamta. Og jafnvel hefur enga þörf fyrir að klára allt sem á disknum, heldur getur auðveldlega skilið eftir mat á disknum um leið og líkaminn er búin að láta þig vita að þú ert búin að borða nóg, að þú ert orðin södd eða sattur og þú ert sátt við það og þið líður vel með það. Þú finnur bara hvað þú elskar að gefa líkama þínum góða, heilbrigða næringu sem felst í því að borða grænmeti og ávexti, sem felst í því að drekka nóg af vatni. Og þú ætla líka að elska líkama þinn og hugsa vel hann með því að gefa honum þá heilbrigðu og góðu og nauðsynlegu hreyfingu sem hann þarf á að halda. Og þú finnur innra með þér. Þú finnur bara þetta jákvæða forrit sem er nú í undir með þinni sem að segja þér hvað er gott fyrir þig, hvað er gaman að hreyfa þig reglulega. Og þú ætlar að velja einhverja hreyfingu sem að henta þér og þínum líkama. Og þú ætlar að gera þetta á heilbrigðan máta, það eru engar öfgar. Og þú ætlar að hreyfa þig þannig að líkama þínum líði vel og líkama þinn fái þá nauðsynlegu hreyfingu sem hann þarf. Og þú finnur að það virðist ekki vera nein andstaða eða mótstaða við því að fara að hreyfa þig með hvaða hætti sem þú kýst sjálf eða sjálfur. Þú finnur hvað er auðvelt fyrir þig að standa upp úr sófanum, að drífa þig hvað sem er að fara í göngutúr eða einhver annars konar hreyfing. Þú finnur að þú átt auðvelt með þetta og þið finnst þetta gaman og þú verður spennt eða spennt bara við tilhugsunum að fara og hreyfa þig og gera gott fyrir líkamann. Og þetta er svo dásanleg tilfinning að tilhugsunum að fara að hreyfa þig með hvaða hætti sem það er, vekur hjá þig gleði, eftirvæntingu og þakklæti. Þú finnir fyrir þakklæti bara vegna þeirra staðrendar að þú ert fær að hreyfa þig. Þú finnur að þetta er gjöf og þetta er ekki sjálfsagður hlutur og þú ætlar að nýta þér þetta. Þú ætlar að nýta þér það að þú hafir fætur, hendur, að þú getur farið út og hreyftið, að þú getur hreyftið eins og þú vilt og þú ætlar að nýta þetta til að styrkja þig, nýta þetta til að léttast, nýta þetta til að auka blóðflæði og fá auki heilbrigði vellíðan og sjálfstraust. Dásanlegt. Og ég ætla að biðja undir meðvitundina þína núna að finna stjórntækið sem að stýrir því hversu mikið sjálfstraust þú hefur. Bara leifa þér að sína er þetta stjórntæki, leifa þér að sjá hvernig það lítur út og við slum aðeins bara skoða hvernig stillingin er, á hvað er stjórntæki stillt. Og ég ætla að biðja undir meðvitundina þína núna að breyta stillingunni þannig að sjálfstraustið þitt sé heilbrigt, eðlilegt, sterkt, kraftmikið, gott og öflugt. Þú vilt hafa sjálfstraust sem heilbrigt, sterkt sjálfstraust. Þú elskar sjálfa þig, þú elskar líkamaðinn og þú elskar lífið þitt og þú ætlar að halda áfram að gera það og þú ætlar aldrei nokkuð tíman aftur að hlusta á neitt neikvætt sjálfa þig og sérstaklega ekki að hugsa neikvæðar hugsanir til sjálfan eða sjálfa. Þú ætlar að hugsa jákvæðar hugsanir sjálfa þig. Þú ætlar að hugsa fallega sjálfa þig. Þú ætlar að hugsa fallega þinn líkama að því að þú elskar þig. Þú elskar þinn líkama og þú elskar þitt líf. Og þú sérða núna hversu auðvelt að verði fyrir að ná þeim markmiðum sem þú hefur settir og þú ert að fara núna með undirmeðutundi þinni af krafti inn í þessi markmið og ná þeim öllum. Og ég ætla bara að byggja undirmeðutundi að festa þessa stillingu núna á sjálfstraustinu. Þú getur ekki farið aftur tilbaka í þetta gamla, nú er komið, nýtt, öflugt
kröftugt, heilbrigt, sterkt og gott sjálfstraust þar sem þú elskar sjálfa þig. Og þú ætlar ekki að fara aftur tilbaka þetta gamla, þú ætlar að halda því og það eina breytingin sem getur orðið getur er góð breyting þar sem þú færð enn sterkara og enn öflugra og enn traustara og betra sjálfstraust. Mjög gott, takk kærlega fyrir þetta undir meðvitund. Og ég veit út eftir að finna mikinn mun á þér eftir þessa dálislu, ég ætla að byrja undir með þeim að halda áfram og hjálpa þér að ná þessu markmiðum sem hún settir. Mjög gott. Takk fyrir. Þá bara komið að þeim tímapunkti, þar sem ég ætla að fara að fá þig hægt og rólega til að koma tilbaka og það ger ég með því að telja frá einum og upp í fimm og þegar ég nefni til hana fimm og eftir myndi vakna endur nærðir, fullur eða full af krafti, gleði, jákværu orku, sjálfstrausti og ánægju. Og þú þetta að finna hvað mikill árangur af þessari dálæslu. Og þú þetta að finna árangurinn strax og hann er varanlegur. Mjög gott. Ég byrjaði nefna töluna 1, þú finnur huga og líkama léttast. 2, þú ert smátt og smátt að koma tilbaka. 3, þú finnur fyrir ótrúlegum léttleika, létti, friði, gleði og eftirvæntingu. 4, þú ferð smátt og smátt að hreyfa fingur og tær og finnur að þú ert að koma hægt og rólega tilbaka. Og 5, þegar þú ert tilbúin, opnar augun hægt og rólega og ert komin tilbaka til fullrar vitundar. Þú ert glöð eða glaður, þið líður vel og er full eða fullur af jákværi og kærleiksríku orku. Takk fyrir.